Bankada opozisaun PLP husu Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun tenke koordena urjente atu rezolve problema ne'ebé bolseiru timoroan sira enfrenta iha Portugal. Bankada PLP liuhusi deputada Maria Angelina Sarmento levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál Tersa ne'e, katak estudante timoroan iha Portugal hasoru difikuldade atu fila mai Timor, tanba sira-nia pasaporte espiradu ona. Reprezentante povu ne'e konta, nia parte simu informasaun husi estudante bolseiru FDCH ne'ebé estuda iha Portugal termina ona, atu fila mai Timor-Leste maibé sira-nia pasaporte mate. Maske estudante sira-ne'e hato'o asuntu ne'e ba Embaixada Timor-Leste iha Portugal, maibé seidauk fó resposta ba preokupasaun estudante sira-nian. Ida-ne'e mós urjente, ha'u mós simu informasaun ida husi estudante sira bolseiru husi FDCH, ne'ebé estuda iha Portugal, sira-nia estudus termina ona, atu fila fali mai Timor-Leste. Maibé sira-nia pasaporte mate. Sira-nia pasaporte mate ka espira ona, iha tempu hanesan sira-nia bolsa mós termina ona. Entaun sira bá aprezenta ona asuntu ne'e iha Embaixada Timor-Leste nian iha Portugal, mas embaixada to'o agora ho adidu la halo atuasaun ba sira-nia pedidu ne'ebé mak sira hato'o. Entaun sira iha difikuldade boot atu bele fila fali mai Timor-Leste. Ho nune'e mak sira husu atu aprezenta informasaun ida-ne'e. Ho nune'e Ministériu Ensinu Superiór, FDCH no Ministériu Negósius Estranjeirus, favór ida haree situasaun ida-ne'e, tanba estudante sira hotu ona, bolsa mós hotu. Mas sira atu fila, sira-nia pasaporte mak mate tiha. Ne'ebé se bele oinsá rezolve uluk sira-nia pasaporte ne'e atu bele fó biban ba sira hodi fila fali mai Timor-Leste. Tanba bolsa mós hotu ona. Nune'e deputada Maria Angelina husu governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun toma atensaun hodi buka solusaun, nune'e bele fasilita estudante sira fila mai Timor. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.